Шунан оҡшанымы, йәштәр, ҡыҙҙар, егеттәр, дәртле матур ғына бейеп ташланалар бит. Сәләм, исемең кем була? Мин Урал булам. Урал, һин ҡайҙа эшләйһеңме, уҡыйһыңмы? Мин Сибай сәнғәт колледжында икенсе курста уҡып йөрөйөм. Ретайымға кем менән килдең? Мин ятаҡта булған бөтөн егеттәрем менән килдем. Афарин. Нисек уйлайһың, ошондай саралар беҙҙә үткәрергә кәрәкме ҡалала? Аҙна һайын тиһәң дә була, сөнки бында күңелле, яңы таныштар, яңы дуҫтар. Ошондай башҡорт дискотекаларҙың төп маҡсаты нимә булырға тейеш, нисек уйлайһың? Үҙебеҙҙең телде үҫтерергә, яҡларға төрлө яҡтан. Әлбиттә, йәштәр эсмәһен, тартмаһын, тик физик хәрәкәт менән, спорт менән шөғөлләнһен. Һин үҙең эсәңме, тартаңмы? Юҡ. Афарин. Ярай, рәхмәт. Бөгөнгө беҙҙең башҡортса дискотека Ретайым үткәрелгәндең маҡсаты булып башҡорт йәштәрен, беҙҙең милләттәштәребеҙҙе үҙ-ара йыйыу, аларға күңелле кәйеф, яҡшы ял ойоштороу булды. Бөгөн бына йәштәр йыйылдылар һарыуыҡ ҡына. Көн шундай матур һәм бөгөнгө кисәне үткәреүҙә беҙҙең бына кинотеатр хеҙмәткәрҙәренә рәхмәт. Ҡоролтай йәштәр ағзаларына барыһына ла рәхмәт. Бөгөн шундай матур көн дә, матур байрам да. Исемең кем була? Гүзәл. Ҡайҙа уҡып йөрөйһөң? Техникумда СибУГУла. Нисәнсе? Третий и первый. Ул нисек инде улай третий менән первый да булды? Техникумда третий курста уҡып бөтөп барамын, СибУГУла заочно первый курста уҡып бөтөп. Ҡалай, афарин ҡыҙҙай. Бөгөн кем менән килдең? Ҡыҙҙар менән. Дуҫтар менән килдем. Егеттәр, икешәр ҡыҙ ҙа Нисек саҡлайҙар. оҡшаймы бында? Оҡшай, әлбиттә. Артабан ошондай саралар үткәрер кәрәкме? Минең уйлауым буйынса үткәрер кәрәк, сөнки йәштәр күп, танышалар. Башҡорттар өсөн бөтәһе лә башҡорттар өсөн үткәрелгән. Юғаса. Был Ретайымдың төп маҡсаты нимә булырға тейеш? Йыйырға, табын һымаҡ өсөн үткәрелгән барыбер. Йыйылыш. Артабан Ретайым саралар үткәрһәк, әүҙем ҡатнашаһыңмы? Мин гел дә йөрөйөм, ҡатнашамын әлбиттә. Исемдәрегеҙ кем була? Мин Гөлсинә булам. Әлиә. Ҡайҙа уҡып йөрөйһөгөҙ? Мин Сибай педагогия колледжында икенсе курста уҡып йөрөйөм. Мин дә шунда уҡ уҡыйым. Бергә уҡыйһығыҙ? Эйе, бер курста уҡыйым. Нисек, Ретайым оҡшаймы һеҙгә? Эйе, әлбиттә оҡшай. Бик күңелле бара. Шундайыраҡ саралар күберәк үткәрһәләр ине. Үҙегеҙ әүҙем ҡатнашаһығыҙмы икенсе тапҡыр? Эйе, әлбиттә. Нисек уйлайһығыҙ, ошондай сараның төп маҡсаты нимәлә булырға тейеш? Төп маҡсаты башҡорт халыҡ бейеүҙәрен юғалтмаҫҡа, хәҙерге заманға хәтлем алып килеп еткерергә. Айыҡ саралар үткәрергә. Ярай, ҡыҙҙар, рәхмәт. Thank you.